tout va bien. Tout va très bien. Si je disais bout à bout le nom de tous les corps qui ont jaugé ma douleur, cela ferait un long souffle où 1000 visages interchangeables viendraient se confondre. Je pourrais entrelacer leurs voix pour en faire le chant fondamental de mon existence, le son entendu au détour d'une rue qui ferait mon cœur s'arrêter de battre. Je pourrais dire la rupture répétée avec cette image intemporelle, culbutant d'altère à égaux dans une union et un déchirement sans cesse vécu en machinerie infernale, souricière dont chaque détour me conduit au même fantôme du même être que je réapprends à aimer sous des traits neufs, pour ainsi mieux le voir glisser vers l'étrangeté, l'impénétrable absurdité de l'oubli, la dissolution d'un parfum très pur et presque étouffant dans la coulée limpide du temps. Je pourrais peler délicatement les écorces dont le tanin trahirait l'âge, les angoisses, le désir, l'origine, la nature chaude, froide de la sève dans les veines, les parcours accrochés en flocons de poussière dans la broussaille des cheveux, les mains serrées, les corps étreints et effleurés, la traîtrise brodée dans l'écrin des autres femmes, l'assaut olfactif du mensonge, les tissus imbibés des vapeurs essentielles de l'épiderme, la peur acide, le plaisir musqué comme un clou de girofle, les phéromones sur les ailes du nez et derrière les oreilles, les gaz d'échappement des voitures, l'effluve d'un hiver québécois qui pourchasse les couples jusque dans leur lit, la senteur de mon premier amour, celle des draps propres et celle piquante des fruits trop mûrs, affolante. Je pourrais m'y rouler de plaisir et d'abandon, les yeux fermés dans une cacophonie odorante, me perdre dans cette tanière de velours qui contient à elle seule toute l'unicité et la substance de la passion. Je pourrais sonder l'épaisseur du mur qui me sépare de chacun, en apprécier la consistance, argile friable, paille cassante, compter les rares brèches par où nos regards ébahis se croisent, là où, par-delà l'épuisement, nous parvenons à reposer nos masques fanés, l'un contre l'autre, en débit de la bourrasque violente qui nous entraîne à nouveau, là où la cloison s'épaissit, absorbe les sons, métamorphose nos chants et nos plaintes en de vagues vibratos aériens, indissociables des rumeurs du vent. Je pourrais étaler sur le sol tous les corps aimés, goûtés, décortiqués, en ordre chronologique, les inventorier de la cave aux mansardes afin de me rappeler les engrenages de leur plaisir. Je pourrais parcourir en chuchotant les archives des amants lointains, ceux dont je me souviens mal, dont je ne sais plus comment ils émoussaient leurs lèvres sur le grain émeri de ma peau. Tout cela est trop loin à présent. Je ne sais plus si nous nous aimions ou si nous y jouions seulement, s'ils se taisaient en mettant une paume sur mon silence, s'ils égrenaient des chapelets de mots tendres ou terribles à mon oreille, si nous échangions des promesses, en collant nos paupières et en battant des cils très vite. Peut-être écoutions-nous une vieille chanteuse afro-américaine, dont la voix éraillée nous faisait faire l'amour plus lentement, plus tristement, une négation du malheur. Je ne sais plus la cave d'une vieille maison abandonnée, le plaisir pris en vitesse contre un mur froid de béton dans le noir complet, entre les clous et les toiles d'araignée, en plein après-midi étincelant du juillet de mes 17 ans. J'ai oublié le goût grisant de la première trahison, le claquement sec du ciseau qui tranche le ruban de velours, qui par la suite ne peut que s'effilocher davantage. Je ne différencie plus les embouchures ramifiées, ni les sources troubles de ce long fleuve. Je n'ai toujours été couché que dans une seule et même chambre, auprès du même corps inaccessible, la mort et l'amour partout dans les draps, les lierres du temps croissant en hélice sur nous comme sur des arbres abattus. Le carrousel de mes fantômes déraille. Un petit cheval rouge, la destruction instantanée d'une ville, un petit cheval noir, la descente au fond d'un puits, un petit cheval jaune, un poing s'abattant sur une guêpe, un petit cheval mauve, la nuit tombante, un petit cheval vert,
le dos tourné du bonheur, un petit cheval brun, la stagnation d'un marais pourrissant, un petit cheval sale, la paralysie des corps couchés sur la froidure des trottoirs. Je tourne sur moi-même, incapable d'extraire mon esprit de cet étourdissant, écœurant. Je tourne sur moi-même, incapable d'extraire mon esprit de cet étourdissement écœurant. Je tourne sur moi-même une minute, une heure, une semaine tout au plus, et puis je m'écroule, inconsciente, exténuée, pour rouvrir mes yeux sur un monde inerte, exactement identique à ce qu'il était. Je m'éveille dans la confusion qui succède au sommeil comatique, sans infirmière à mon chevet, à qui quémander un récit de ma chute. Lorsque je débarque à la gare de Lugano, à la fin de l'été, Octave m'y attend, sans artifice. Il fait le geste de vouloir empoigner ma valise, mais constate que je n'en porte pas. Il sait qu'il recueille une fugueuse plus qu'une amante complice. Alors il ébauche un bref sourire et puis nous conduit sur les méandres ravissants bordés de palmiers, dans une décapotable tenant à peine la route dans les tournants serrés qui étranglent dangereusement le col du mont San Salvatore. La brise brûlante ne rafraîchit pas. Elle raccourcit le souffle, fait remonter du lac une moiteur qui s'accroche à l'épiderme. Engourdi de chaleur et d'épuisement, ébahi par la beauté de l'endroit, je demeure cloué dans un silence douloureux. Le minuscule village tessinois s'étale en grappe sur le flanc du lac qui nous sépare de la côte italienne. Octave y macère, depuis plusieurs semaines déjà, les sucs d'une mi-trentaine écorchée. Il y cloître son épuisement hautain dans un ermitage décadent. L'ennui ayant rapidement pris le dessus, il se réjouit d'être parvenu à me convaincre de l'y rejoindre jusqu'à ce que la session d'automne reprenne à l'université. Il entretient là une existence oisive et irréelle, qui, je le constate dès le premier coup d'œil, sied à merveille à son caractère excessif. Le logement rappelle l'intérieur d'un bateau. Les murs blancs sont parfaitement lisses et il n'y trône aucun mobilier, si ce n'est ce fauteuil jaune canari placé, comme un rire, en plein milieu d'une phrase, au centre de l'unique pièce. Seul le son des vagues décore l'appartement. Elle lèche le rebord des vitres et s'enroule autour de nos âmes. Quand je m'éveille au matin dans les draps froissés, mes yeux suivent paresseusement les jeux de lumière, la limpidité des rayons réfléchis par le lac. Émerveillé, je contemple cette danse de l'ennui sur les murs vides. J'aime Octave encore davantage dans ce village qu'auparavant. Il loue l'appartement au mois, à un prix exorbitant, par pur mépris de l'argent, pour se prouver à lui-même que l'instant présent est maître, que nous devons savoir l'orchestrer comme l'acte suprême de nos vies, que l'heure qui suit ne nous mérite pas, car elle risque de nous trahir. Cet appartement est un hurlement échappé de son désœuvrement. Il nous exhorte à tout mettre en place maintenant, sans plus attendre. J'apprends dès mon arrivée qu'il aime par caprice un jeune Portugais, fabuleusement beau, dont j'espionne pendant des heures les allées et venues nonchalantes sur la terrasse du restaurant où il travaille, à 2 mètres au-dessus de notre balcon. Par provocation, et aussi par curiosité, je m'y languis toute l'après-midi, prenant soin d'allonger ostensiblement mes jambes sur la balustrade, faisant semblant de lire ou fumant un joint avec Octave. Jusqu'à tard dans la soirée, le Portugais s'affaire sur la terrasse, alors que j'expose la blancheur vulnérable de mes jambes au soleil rageur. Il se nomme Felice, Félicité. Il arbore des boucles noires et fougueuses qu'on croirait d'ici, comme tout son corps qui semble appartenir au lac. Il me fait l'effet d'un nouvel acteur venu se joindre à notre tragicomédie. Je le surnomme en riant l'éphèbe d'Octave. Un jour, ce dernier me brandit au visage cette phrase sortie de je ne sais où. La comédie, ce n'est que la tragédie avec le temps. Je crois que nous parlions de la ville, de ces cernes qui coulent du chevalet sombre de ses ruelles jusqu'à nous, de l'odeur sale de ses trottoirs après la pluie, et puis de ces espaces souterrains, des corridors humides de la fourmilière, la marmite où se brassent les couleurs, la parole, les idées. Nous égrenons les noms de ces rues, les rues du centre-ville de Montréal,
Saint-Laurent-la-Pute, Saint-Denis la bourgeoise, Saint-Urbain la digne, jonchés de corps assoupis à même l'asphalte, immense dortoir d'orphelinat pour cette étrange espèce d'humanité accumulée en écume grisâtre à la commissure des lèvres de la ville. Assis l'un face à l'autre dans cette rencontre qui est déjà, dans ses premières minutes, une anomalie, nous nous racontons les hivers cruels et l'enveloppement des corps dans l'obscurité. Derrière les blancs rideaux des mois morts, nous hurlons le prénom de cette nature bipolaire qui donne tout et reprend tout, inlassablement, rappelant sans cesse la ville à la précarité de son état. Derrière nos mots, il y a l'absence d'autres mots, un déluge d'idées qui ne peuvent exister que dans leur forme négative, en blanc sur noir, dans l'absence de paroles. L'histoire de la ville se révèle un berceau pour nos lassitudes qui ne savent plus se rejoindre, qui ont trop joué sur les planches, qui s'agitent en vain derrière le rideau tombé sur les acteurs soufflant en silence, les dernières répliques d'un amour fatigué, résumant à elles seules toutes les esquisses des couples, toute la beauté et la dissonance des premiers discours. Voilà, cela me revient. Je nous revois dans notre trouble léger, un peu fin, je le sais à présent. Nous jouons sans le nommer la lutte de l'amour. Nous cueillons une bouteille rejetée sur la grève au hasard des vagues, l'écho d'une âme sœur qui est quelque part au loin, au bout de nos regards. Nous nous asseyons à la terrasse surélevée d'un bar, comme on le fait sans cesse, sans y penser. Nous sommes libres et intouchables. Nous dominons le monde. Nous n'avons de mots que pour la légèreté. On tait toujours les vérités lourdes qui se cachent derrière les passions soudaines. Nous déployons des éventails d'insignifiants détails pour balayer dans un vent léger la réalité qui agrippe ses crocs à chaque coin de mots, qui agrège les phrases dans une immense structure cimentée qui risquerait de nous engloutir et faire de nous les fossiles magnifiques que nous saurions être, si nous n'étions pas si terrifiés par le vide. Je lui enlève ses lunettes soleil, les essuie sur ma robe et les porte à mon visage. Il me raconte son seul vrai amour. Elle rentrait le soir, complètement ivre, rampant et s'assommant au mur, puis elle restait des heures à peindre des portraits difformes qu'elle déchirait dans des crises terribles. Je voudrais bien les voir, ces images persécutées. Je voudrais bien tenir entre mes mains la figure douloureuse de la peintre dépressive, tourner et retourner son crâne entre mes doigts, en cartographier la forme secrète. Nous allumons nos cigarettes à celles qui finissent de s'éteindre. Le deuxième jour, je vais un peu plus loin, jusqu'au belvédère. J'y reste longtemps, sans broncher, pour m'y faire oublier de la chaleur. Elle est si étouffante que je pense ne pas devoir redescendre. Rester ainsi, oublier des montagnes que je scrute avec fascination. Il y a ici tous ces intellectuels de l'université qui occupent en désordre l'espace atemporel de la Villa Morcoté. Jeunes esprits attisés par les récits de leur maître Tacite. Le vieux Bresky loue ses chambres aux étudiants bohèmes pour le seul plaisir, semble-t-il, de régner sur cette cohue éclectique, pigmentée de quelques touristes de passage. Ils y mangent et boivent et fument ensemble. Ils y discourent et débattent et s'affrontent dans des bras de fer linguistiques souvent aberrants. Ils y remuent leur jeunesse dans un déni en quelque sorte, une abnégation de l'existence. L'Italien et sa légende se sont cachés dans cette forêt de l'autre côté du lac il y a 40 ans. Octave me l'a confié par bribachés et j'y pense avec de plus en plus de ferveur dans l'atmosphère cuisante. Pour combattre l'ennui, j'entreprends de ratisser au peigne fin le contenu de l'immense bibliothèque de la villa, parcourant une littérature disparate, variant de manuels d'échecs aux ouvrages socialistes, en passant par des traités de chimie du siècle dernier. J'y fais une trouvaille qui éveille en moi un trouble inattendu. Méticuleusement disposée entre les pages d'un antique dictionnaire, je déniche une série d'articles datant des années 80 et relatant l'implication d'un groupe marxiste dans l'orchestration d'un attentat.
Le nom de Pietro Breschi figure parmi la liste des Italiens impliqués dans cette cellule du FPLP. Je glisse l'une des feuilles jaunies au fond de ma poche, repliée sur elle-même jusqu'à ne plus former qu'un minuscule cube, aussi insignifiant que le souvenir de l'attentat. Je la fais rouler entre mes doigts, en secret. L'encre y est sans doute brouillée, à force d'être ainsi pétrie et mêlée à ma sueur. Je ne sais pas ce que la chaleur de Morcoté conspire avec les plaines calcaires de Palestine, ni comment un avion détourné 40 ans plus tôt et la révolte d'un fugitif ont pu s'égarer dans cette région si paisible. Peut-être ne trouve-t-on nulle part ailleurs l'immobilité nécessaire à l'agonie du souffle de la jeunesse révolutionnaire. Le suaire des années enserre l'histoire du vieillard comme un trésor dont j'ignore tous les codes. En ces lieux, je suis coupée de ma propre existence, étrangère à moi-même et isolée parmi ces hommes qui, guidés par les paroles extravagantes et souvent obscures de l'italien, élaborent les scènes d'un théâtre anachronique, insufflant aux idées endormies une seconde vie. Ils me contaminent d'une pensée irrationnelle, et je nous contemple avec effroi, réplique fantomatique des acteurs de jadis dans la fougue de ce décor tessinois, rejoint pour les morts un dernier soubresaut de la carcasse révolutionnaire. L'évocation des années révolues et de cette ferveur, frisant la violence, m'emplit d'une tristesse singulière. Résigné à son exil, l'agitateur s'est acharné à dompter sa prison, acquérant au prix d'une patience obstinée chaque propriété du village dès sa mise en vente, s'engonçant dans une trahison lente et méthodique de toutes les idées révolutionnaires de sa jeunesse. Cet abandon radical d'une passion violente au profit d'un bonheur calme, ce déni complet de la fièvre combative me tourmente, car le destin du vieux semble me désigner une voie dangereusement envoûtante. Il faut que j'aille le rejoindre, qu'il me parle, que je lui soutire une explication. Je tourne et retourne entre mes mains cette image du propriétaire, se promenant avec satisfaction entre les maisonnettes louées aux vacanciers, soupesant son projet de transformer la charpente d'une demeure centenaire, pourrissant sous le poids de la négligence, en un second restaurant pour touristes. Fasciné, j'absorbe son sourire inaccessible, dénué de toute trace de rage, lavé jusqu'à la dernière poussière de l'ancienne douleur politique. J'assiste à un atterrissage à rebours, lent et résigné, une morne abdication. Je m'enfonce dans le mystère de ma présence en cet endroit, subissant la mue méthodique de ma pensée. Je n'ai pas encore commencé à vieillir. Cela viendra un peu plus tard, quelque part dans la grisaille montréalaise. Ici, je sais encore retenir mon souffle et exister. Pépita. Il m'appelle ainsi, petite pépite d'or coincée entre les dents que l'on éprouve du revers de la langue. Il me nomme Pépita en me regardant virevolter dans la mousseline mirifique de l'ivresse, la robe de mes noyades nocturnes, celle qui enveloppe puis découvre mes jambes métronomes. Pépita, endimanchée de boucan, debout sur les tables sales et s'écorchant la pointe des orteils aux planches rêches des corps inconnus, entièrement dévoilés dans l'arène. Pépita, traînée multicolore à la bouche mouillée de désir et aux rêves terrifiants. Enfant du Nord abandonné sur une route andalouse, coquille de mollusques se desséchant loin des marées, Pépita comme l'or entre les doigts gercés des relégués de l'Oural, le contour mordoré et bleu des engelures sur les mains, cherchant la rédemption, creusant, farfouillant le pergisol, tamisant quelques pépites d'espoir, de folie dure. Pépita. Il m'appelle comme ça et je lui chante la plaine blanche et meurtrière de mon pays. Il me dit ce nom qu'il a choisi pour moi et je lui appartiens, terre bafouée et reconquise sous un sceau étranger. Il me le crie et j'accours, je voltige, je m'incline et me traîne à ses pieds. Il me le chuchote et je le trahis. Je nous enroule de honte et de sentence, je nous gave d'amour détraqué, ce sable rouge. Je nous en frotte les gencives à fleurs de sang. Il me promet ce son, Pépita, cette musique,
et je nous kidnappe une Sabine que nous incendions en riant, à moitié ivre de tant de jeunesse que nous dévorons à même l'hôtel des solitudes, emmurés dans une chambre louée à l'heure. Il m'aura à l'usure, je rendrai l'âme et mordrai l'asphalte crasseux avant la fin des enchères. Faites vos jeux. Pépita, avant la fin de l'amour, tu seras devenue une vieille femme endolorie et ne tournant plus qu'autour de son délirium trémence. Pépita, toi le morceau millénaire d'amphore, toi le crachat d'amour fou. L'échoppe, au pied de la montagne, constitue une pièce cruciale parmi les mystères de Pietro Breschi. Sa main est partout dans la chair de Morcoté. La bourgade est un mince voile de noces sur les dernières notes de sa vie, et nous, quelques gravillons dégringolant la piste vers son centre d'attraction. Octave et moi descendons d'un même souffle le court chemin qui nous sépare du lac. Je le suis pas à pas sur l'étroite ceinture caillouteuse qui sangle le repère du vieillard. Nous nous glissons dans les coulisses de ce nom, Breschi, les contours anguleux de questions obsédantes. Celui-ci accueille chaleureusement notre visite et nous emmène voir une vieille bâtisse à moitié détruite qu'il vient tout juste d'acquérir, bariolée de poutres et de brans de scie. Il nous indique du doigt l'endroit où seront la terrasse, la cuisine, les pièces invisibles d'une future maison de vacances. Il ne prononce que quelques mots. Il veut connaître le sujet de ma thèse. Pour lui plaire, je lui raconte les poissons et les merveilles de leurs os, et puis nous parlons encore, sans artifice, sans ne jamais quitter des yeux le lac noir. Octave n'écoute qu'à moitié. Il nous interrompt négligemment et suggère que nous allions boire le pastis tous les trois sur son balcon dressé au-dessus de l'eau. Son ennui et sa démarche sans but entre les madriers élancent de longs lassos de détresse autour de mes chevilles chancelantes. Je sens vaciller l'occasion d'interroger Breschi. Alors j'esquisse un virage désespéré en lui demandant brusquement s'il est né ici. Octave me foudroie du regard. Il devine ma curiosité à double fond et il me fait signe que nous allons rentrer. L'Italien se fige lentement. Une étrange tristesse l'ébranle et son esprit semble se retirer vers des confins inaccessibles. Je contemple les fibres de son histoire, la peau burinée de son visage. Une empathie douloureuse m'inonde. En pensée, je marche vers lui et incline ma tête contre la sienne, mon oreille avide de ses secrets posés tout près de sa bouche muette. J'y récolte le récit qu'on me refuse. Les avions détournés ne sont rien de plus que les vagues retailles d'un songe. Les prisons et les procès paraissent tout aussi improbables que de sortir de ce village, de cette chaleur. Dans les théâtres sans décor, en plein air, une seule scène peut se jouer à la fois. Les fantômes du passé révolutionnaire sont morts. Ne reste plus que de vieux échos berçant la nostalgie des passions révolues dans les rites de l'amour, dans le rire des amantes sans âge, dans l'été aride d'un long rite d'affranchissement. Nous remontons la route sans Pietro Breschi, sans bruit, ainsi que nous sommes venus. S'il pouvait y avoir des arbres entre les maisons, si elles devaient ressembler moins à des grappes de corail, et si elles étaient moins pleines de lézards dans leur porosité, qu'un peu d'humidité puisse adoucir la claque brûlante du soleil, si nos pas ensorcelés ne tanguaient pas tant sous la chaleur, alors peut-être nous saurions nous dire l'essentiel, car nous parlons le même langage, mais nous ne le parlons jamais en même temps. Dissimulé sous mon désir d'Octave, il y a le désir de posséder tout ce sur quoi ses mains se posent, de braconner à sa suite le plaisir en zone accidentée. Dans le désordre des sentiments, il y a la présence obsédante de l'autre femme, son insupportable beauté. Il y a une nécessité grandissante d'enrayer l'angoisse que son existence fait croître dans mes os. La menace vient du silence à son sujet. Son image demeure enfouie dans un obscur coffret d'amour brisé. Il me raconte nonchalamment leur liaison. Sans le savoir, il souffle très fort sur les braises palpitantes. Au fil des semaines, Milan et Octave se distancient de moi. L'engouement initial de notre jeu s'essouffle et je me retrouve à nouveau dans l'espace exigu de ma solitude. Je me terre dans la familiarité de cette coupure.
Une sombre transposition galvanise ma rancœur et la détourne de sa source première. Dans les brocards déformants de la nuit, des envies de vengeance me courtisent. Je m'imagine déjà tout entière dans la tête d'Abbé Soloviev, dans son lit, enfilant les fils de sa pensée autour de mes doigts sales pour en tirer la fresque de mon cauchemar, en décorer la ville, le vert de gris des clochers d'église, les bras charnus des érables centenaires, les berceaux d'errance blottis sous les bancs de parc. Je me transporte en rêve vers l'entrée interdite de sa beauté. La pénombre invitante, étalée sous le rejet blessant d'Octave. Cette beauté partout répandue dans la cité insomniaque. Sous l'ardoise nocturne qui nous épie. Je me vois planter une aiguille dans le petit corps de dentelle, le précieux objet du désir d'Octave, le capturer dans mes filets de désespoir et l'en débarrasser à tout jamais en l'avilissant. Je ressasse l'amertume d'une jouissance calculée, la houleuse confusion entre désir et jalousie. Le plan que je fomente bout sous un couvercle scellé. L'érosion de la mémoire est un travail de maître, acharnement d'un sculpteur minutieux dont il faut ingurgiter le pieu et la pioche, goutte après goutte, écharde après écharde, jusqu'au fond du baril où les dernières particules de détresse se résorbent. Travail de maître, oui, que l'érosion. Il suffit de voir cet immense rocher percé qui se tient à la pointe finale du fleuve épilogue de mon pays. L'eau lui malmène les flancs de ses baisers salés et froids depuis plus longtemps que son nom existe. La mer y creuse ses anti-mémoires avec une patience abyssale. De longues lames de marée le taillent de saison en saison, et il rétrécit, comme le ventre des affamés. Quand il achève de se trouer, il se dédouble, et les indomptables déferlantes décuplent efforts et assauts, ne s'essoufflant jamais à ce jeu d'usure. Il en va de même de la mémoire. Morcoté, ancestrale bourgade lacustre, ton burin est le souffle chaud du temps. Ton vent paralysant n'est pas fait d'atomes, il est de secondes. Sous ces offenses, nous perdons de jour en jour un peu plus de nous. Nos récits s'essoufflent, notre mouvance s'ensable. Tu nous emprisonnes dans ton anachronisme, dans une nature sauvage caressant sa propre peau, les yeux fermés sur son plaisir, louchant vers sa propre beauté intérieure, elle s'y use. À l'apogée de la catastrophe anthropique, une fine poudre blême et inodore glisse enfin, innocente, dans les bras meurtriers du fleuve, et il en va de même de la mémoire lorsque nous en décidons ainsi, Octave et moi, Abbé Soloviev, Pietro Breschi, les étudiants pendus à ses lèvres et tous ces autres personnages d'une histoire qui s'effrite lentement. Aurelio me dit le prix de la bouteille. Réticent, il ajoute, il a demandé à vous voir. Je demande si c'est Octave dont il s'agit. Je le croyais endormi dans la blanche quiétude de l'appartement. Mais non, il dit que c'est le patron, le vieux Pietro. Et de sa voix atone, il me répète qu'il a demandé à ce que je passe le voir. Mon cœur, jusqu'ici appesanti de chaleur, s'emballe soudainement. Avec cette nervosité des créatures furtives qui détalent en coups de vent sur les troncs asséchés des palmiers. Ces lézards qui aiment à sommeiller impunément au soleil et filent promptement au moindre frisson des pierres. Un espoir diffus me réanime. Je sens enfin la bourgade me tendre l'occasion de dénuder mon destin dans ses anfractuosités de marbre. Un espoir diffus me réanime. Je sens enfin la bourgade me tendre l'occasion de dénuder mon destin dans ses anfractuosités de marbre.